E 13 campeonato di softball Liga Mayor a start riba tereno di Flatstone y FEBIAR a organisa Campeonato Nacional di Bola 10 na Eagle Tennis Club. Lo tin torneo tambe di mini tennis y baseball veterano 40 plus a continua. Dilanti di un bon publico a cuminsa di 13 campeonato di softball Liga Mayor. Y aki Liga Mayor a bon cooperacion di Flatstone Ballpark. Awe nos a cuminsa na Flatstone cu e campeonato number 3 di Liga Mayor. Y mi tin cu bisa, nos a cooperacion di Tico pa nos usa full campeonato aki. Esey ta pa nos kibra e gastonan cu poco poco ta bira dificil pa pone sponsorship pa cubri tur cos. Anto el a duna nos cooperacion pa nos keda akinan. E ta facilita nos tambe un tiki pa no tin casi hopi movecion. Y asina mes nos a cuminsa awe hopi bon cu prome cinco weganan y nos a duna tur ekiponan cu a kies ta bar un siman. E cuerpo di umpire ta un tradicional? E tin cambio chikito den dje, pasobra Mito ta duna nos cooperacion, pero Mito e aki no por ta constant. Anto nan a duna Giovanni, pero na Giovanni a bay pa un curso na Venezuela, awor Mito mes ta wanta te ora bin back, pero nos tin dos venezolano cu ta akinan pa les di Quinty Umpire, anto nan a jump in duna nos ayudo, tremendo. Tremendo ayudo. Pero e clubnan ta acepta tur loke e directiva ta pone riba mesa pa tur cos cana na orde? Bon, bo saca doce eigenlijk e directiva ta acepta loke nan pone riba mesa. Pasobra nos ta bay reunion general cu proposicionnan, nan ta vota pe, tin caminda cu nan tambe ta trece proposicion, si tin caminda nos ta laga nan vota pe den reunion, y asina, ora cu nos sali for di reunion, ta decision di nos tur, ta directiva y tur ekiponan. Dus ora cu bo yega veld, bo por reclamo mas. 10 siman di softball. 10 siman di softball. Y ta bira druk, paso awe ta tin hopi hopi hende, segun e tardi ta bira, ta kibra, pero bo ta mira cu hende nan ta gusta tereno tambe, tin un ambiente enorme. Despues el a sali riba bon pia. El a sali riba bon pia, mi ta kere si we caramba asina cu nos ta tin un tremendo campeonato. Nacional di Bola 10 organisa pa FEBIAR a tuma lugar fin di siman na Club Pova. Caminda e ganador a resulta Gunnar Leonardo y na di dos lugar Lansley Trump. Aaron Franca na di tres lugar. E Nacional di Bola 10 no a conta cu e cantidad di hungador di custumber. Nos ta tin un exhibición basta pa misa formal, pero ora cu dia nan ta yegando, nos ta ripara cu cierto hungador nan a cay afo. Nos ta tin entendi cu tin te maken cu tin hopi actividad tambe na Aruba e weekend aki tambe, recibimento, final di futbol, etc. Etc. Esey ta kere un estorbo cu hopi hungador no a presenta? Bo sa, mi ta kere cu si, paso toch, ban bisa 2 siman pasa, e field tabata mustra basta bon. Kemen, pero e siman cu ora cu nos a drenta e siman mes cu nos ta bay hung'e, nos a ripara cu ta tin un par di hende a cay afo. E cambio di sitio pa un aki na Pova, bo aki toch positivo, e normal lugar pa un biar, no? Bo sa, pa ta sincero cu bo, ban bisa aki den, caminda cu nos ta hungando, e no ta malo, pero si bo wak rond mes, ban bisa ora cu nos ta bay tin e campeonato di black ball, cu ta bay tin hopi mas mironos, kemen einan si mi ta kere e no ta asina adecuado, pasobra mayoria hende lo mester keda pafo, anto ya, bo mesa, tanto hende afo, ta un bentana, dos bentana tin, bo ta bay habo cu e ta bay cay un tiki chikito. Pero aki den mes, caminda cu e mesa no ta perfecto. Ta perfecto. Si. E cambio ta pa yuda biar ta, pa haya facilidad ta dificil di un tempo aki, no? Claro, Cadochi, esaki ta un opcion cu nos a haya cu nos no por ninguém, paso ya no ta tin otro caminda pa nos, si no haya cu biliar lo a para. Hopi bo den biar, no? Masha hopi mes, bo no ta imagina, pero e un deporte hopi stima na Aruba. Muchanan chikito ta yega pa cuminsa siña poco di tennis y pa fin di siman aki tin torneo di mini tennis. Y estamos ahí trabajando con ellos, estamos buscando de mover un poco más el tenis en Aruba, con los niños pequeños, de niños de 3 años adelante, para el futuro de Aruba, man. ¿Qué vamos a hacer? Eso es lo que queremos. Y va a tener un torneo de mini tenis. Cuéntanos de televidente, invitar a los jugadores de tenis, de mini tenis. Sí, bueno, si Dios quiere el domingo, vamos, el domingo 22 a las 8:30 de la mañana, vamos a hacer un torneo de mini tenis con los niños del club. Están invitados los otros niños que es de otros clubes, bienvenidos son todos y bueno, eso es lo que queremos, de que un torneo de mini tenis, pues con ellos y de mini tenis y de 10, de 12 años también vamos a tener también de niños el domingo. Es para más que aprender qué es un torneo, ¿no? Mira, de un torneo lo que queremos con ellos es que ellos se diviertan, que sea un juego para ellos, pues que sea más divertido y que sea algo para que los padres puedan venir con ellos también a disfrutar un rato, un domingo, pues. Un domingo agradable con ellos también, pues. Sí. Y para los de 12 también vas a tener algo. Sí, lo de 12 vamos a tener también torneo con ellos el domingo a las 8:30 de la mañana, para que los niños también vengan, los padres vengan a verlos para que qué es lo que están haciendo los niños, pues que vean que si se está jugando, que ellos puedan ver también a los niños de ellos también jugar un buen tenis, pues. Promé kampeonato di beisbòl veterano a kontinuá ku e partido Spuiters kontra Surprise Bombers. E pitcher di Spuiters, Antonio Hassel, a tira un bon partido, permitiendo 4 hits pa Spuiters gana ku score di 5-0. A pèrdè Sigurd Obispo. Den otro wega, e team di Atco Richmond ta blankia Marlboro Classic 4-0 i ta kibra nan invikto. Mane wori gana, wak Spuiters kabi gana di Surprise, duna un bon sorpresa. Spuiters biniendo di menos pa mas, nan sa di tres viktoria. Si mi no ta ekivoká, nan ta di tres lugá awor aki. I e team tur ta biniendo, kada wega ku bini, e wega ta bira, nan ta mas, e team ta fit mihó di otro, i e wega ta birando mas apretá, ariba, e wega bai 7 inning, ku score di blankeo di 5-0 pa na fabor di Spuiters ariba Surprise. Ke men score no ta birando grandi manera di konsumentu, awor ku e wega beisbòl ta hungando manera debe ser, lihe i bunita score. Si, so mi wega bai den bon tempu. El a kaba promé, el a segun mi esaki ta e wega mas rápido ku den 7 inning. Nos tin pa 2 inning, el a kaba di 1 ora di 40, mi ta kalkulá. So nos tin wak ku nan ya ainda time no yega i bon bon tempu i bon wega beisbòl awor aki. Esei ta e parti bon toch ku nos ta bisa ku e grandinan tin chèns pa demostrá nan beisbòl, bisa konsumentu un tiki pero ku si el a ritmo, no? Klaro, ma no bisa frustro ta los kinanan, awor kinanan por para team ta binan birando hopi hopi full, nan ta score ta bira mas apretá i te sei tambe fanátiko tambe tambe no ta un wega largu, sino kòrtiku i bon i wega será. I Aruba Bank ta hiba dos persona pa mira Wega Olímpiko na Rio, ta informá ku falta solamente 79 dia pa e gran apertura na Stadion Maracanã.